Saluto, mea nomo esas Andy. Quale standas? Hello, my name is Andy. How are you? Let's talk about the Edo language. Edo. Edo is a constructed international auxiliary language, or universal second language, designed to facilitate neutral and equitable global communication, created by refining the perceived grammatical and phonetic flaws of its predecessor, Esperanto. It is the most successful of the many Esperanto derivatives known as Esperantidoj. To be as effective and easy to learn as possible, Edo was designed to be grammatically, orthographically, and lexicographically regular. Structurally, it employs the standard 26-letter English alphabets, completely eliminating the need for special diacritics. It draws its vocabulary from English, French, German, Italian, Latin, Russian, Spanish, and Portuguese, making it largely intelligible to those who have studied Esperanto. Key linguistic features include a strictly regularized morphology, the removal of the mandatory accusative case, reserving it only for inverted syntax to prevent ambiguity, gender-neutral default pronouns, and a rigorous application of the principle of reversibility, ensuring that word roots and affixes combine in a perfectly predictable and precise manner. The language was officially born in 1907 out of a desire to reform the flaws of Esperanto, which had been created 20 years earlier. The project was launched during a convening of the Delegation for the Adoption of an International Auxiliary Language in Paris, spearheaded by French mathematician Louis Couturat and linguist Louis Dubuffon. Initially presented anonymously under the pseudonym Edo, an Esperanto word meaning offspring, the language was endorsed by a portion of the Esperanto community, but ultimately led to a historic and bitter schism between Orthodox Esperantists and reform-minded Edists. The movement suffered a major setback with the sudden death of Couturat in 1914, and again in 1928 when prominent promoter Otto Jespersen quit to create his own language, Novial. Edo's popularity further decreased due to competing reform projects and a general lack of public awareness. However, its vocabulary and syntax were meticulously standardized over the subsequent decades by an academy of linguists, culminating in the establishment of the Uniono por la Lingua Internaciona Edo, or ULI, which continues to govern the official lexicon today. Thanks to the spread of the internet, the language has since begun to regain popularity. The Edo-speaking community, known as the Idistaro, is a decentralized, transnational diaspora bound together by a shared dedication to linguistic logic and internationalism. Because it lacks a native homeland, its culture is primarily cultivated through active digital forums, international gatherings known as Edo Renconticefi or Edo conferences, and the publication of both original and translated literature. Notable translations into Edo include The Little Prince, the Book of Psalms, and the Gospel of Luke. While there were only an estimated 100 to 200 Edo speakers globally around the year 2000, the internet-driven revival has pushed newer estimates to between 1,000 and 5,000 speakers. As of 2024, 26 individuals in Finland even recorded Edo as their native language. As an acquired auxiliary language, Edo culture remains fundamentally intellectual, pragmatic, and egalitarian, emphasizing open global exchange and the idealistic pursuits of a world united by a perfectly fair second language. In the next part, let's listen to the beautiful sounds of their language. The Universal Declaration of Human Rights. Artiklo 1. Omnia homi nascas libera ed egala relate digneso e iuri, lies dotita per raziono e conscienzo, ed devas agar la una vers la altra in espirito di fratesso. Artiklo 2. Omnu esas jurisita per omnia iuri e liberesi presentita en ipsa declaro, sen distingo irga spezza, exemple pro raso, coloro, sexuo, linguo, religio,
politikala o altra opinioni, nacionala o sociala origino, proprietaggio, nasco o altra rango. Pluse, nulla distingo esses facata fondita sur la politikala, resortisala o internaziona stando de la lando o territorio a qua persono appartenas, sive ne dependanta, fideicomiso, ne su governanta o subirga altra limitizo di sovereneso. Articlo 3. Omnu havas la iuri privivo, libereso, e secureso di persono. Articlo 4. Nullo esses tenata en sclaveso o submiseso. Sclaveso e la sclavo commercio esses interdictata en omna formi. Articlo 5. Nullo esses submisata a tormento o a cruela, nehumana o infamiganta tracto o puniso. Articlo 6. Omnu havas la juro, esar omnaloque agnoscata com persono coram la juro. Articlo 7. Omni esas egala coram la juro, ed esas jurisita sen irga distingo per egala protecto da la juro. Omni esas jurisita per egala protecto contra irga distingo violazanta, sa declaro e contra irga incito a tala distingo. Articlo 8. Omnu havas la juro recevar efficacia remedio da la competenta autoritati pro agi qui violazas la fundamentala juri grantita aluda la Constitutio ad la juro. Articlo 9. Nullo esses submisata ad arbitrial arresto, encarcerigo o exilo. Articlo 10. Omnu darfas recevar complete egale justa e publica audienzo da ne dependanta en sempartisa tribunalo, determinante lua juria d'obligi e prierga criminal accuso contra lu. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, unesma, duesma, secundo, triesma, quaresma, quinesma, sisesma, sepesma, ocesma, nonesma, decesma. Greetings and phrases. Saluto, bona mateno, bona postdimezo, bona vespero, bona nocto. Quale vos standas? Me standas bone. E vu? De longe ne vidita. Quo esas vua nomo? Mea nomo esas. Cavuja mangis? De ube vu venas? Me esas de... Esas plezuro conocar vu. Cavu parola sido? Yes. No. Danko. Ne dankinde. Me amas vu. Me comprenas. Me ne comprenas. Pardono. Me pregas. Forsan. Me povas. Me ne povas. Adio. Til revido. Vocabulary. Me. Vu. Tu. Ilu. Il. Ni. Vi. Li. Ili. Eli. Itza. Tsa. Ita. Ta. Hike. Ibe. Qua. Quo. Ube. Kande. Quale. Ne. Omna. Multa. Kelka. Poca. Altra. Un. Du. Tri. Quar. Quin. Granda. Longa. Larga. Dica. Grava. Micra. Curta. Streta. Dina. Muliero. Homino. Viro. Homulo. Homo. Infanto. Puero. Sposino. Sposulo. Matro. Patrino. Patro. Patrulo. Animalo. Fisho. Uccello. Hundo. Lauso. Serpento. Vermo. Arboro. Foresto. Bastono. Fructo. Semino. Folio. Radico. Cortizo. Floro. Herbo. Cordo. Pelo. Carno. Sango.
osto, graso, ovo, corno, caudo, plumo, pelo, haro, capo, orelo, oculo, naso, boco, dento, lango, unglo, pedo, gambo, genuo, manuo, alo, ventro, intestini, colo, dorso, pectoro, mamo, cordio, hepato, drincar, manjar, mordar, sugar, sputar, vomar, suflar, respirar, ridar, vidar, audar, conocer, savar, pensar, flarar, timar, dormar, vivar, mortar, oxidar, mortigar, combatar, chasar, frapar, tranchar, fendar, poñardagar, gratar, scratchar, fodar, natar, flugar, marchar, promenar, venar, jatzar, sidar, statzar, turnar, falar, donar, tenar, clemar, frotar, friccionar, lavar, vichar, tirar, pulsar, jatar, ligar, sutar, contar, bitzar, cantar, ludar, playar, flotatzar, fluar, frostar, congelar, intumezar, inflar, suno, luno, stelo, aquo, pluvo, rivero, fluvio, lago, maro, salo, petro, stono, sablo, polvo, tero, nubo, nebulo, cielo, vento, nivo, glacio, fumuro, fairo, cindro, brular, voyo, monto, reda, verda, flava, blanca, nigra, nocto, giorno, dio, jaro, varma, colda, plena, nova, anciana, bona, mala, putrinta, sordida, recta, ronda, acuta, obtusa, glata, humida, sica, correcta, proxim, for, dextra, sinistra, apud, an, che, ye, en, cun, ed, se, proque, nomo. Sample text. La brizo e la suno disputis, sin glu assertante che lo esas la maxim forta, cande li vidis voyaganto qua avancis, envelopita in sua mantelo. Li interconsentis, che ta qua unes meigos la voyaganto desmetar lua mantelo, esos considerata com la maxim forta. Lore la vento sufflescis per sua tota forteso, ma quante pluol sufflis, tante plu forte la voyaganto volvis sua mantelo circumsu, e fine la vento renuncisigar lu desmetarol. Lore la suno brilescis, e pos quelca tempo la voyaganto, varmescinte, desmeti sua mantelo. Tale la norda vento devis agnoscar, che la suno esas la plu forta ecladu. The Wren. La troglodito olimhavis sua nesto en la garajo. Foje amba oldi forflugabis, li volabis havigar ulo por manjar a sua idi. E la sabis la micri tote sola. Post quelca tempo, patro troglodito rivenes heme. Quo eventis ice? Il dicas, qua notis vi infanti? Vi omnia esas tote terrorigita. Ho papa, li dicas, ulla granda fantomo jus venis ice. Il aspectis tante feroza e horrorinda. Il fixer gardis ad mia nesto per sua granda oculi, tot tante timigis ni. Me comprenas, dicas patro troglodito. Adubi iliris? Nu, li dicas, iliris ad infre, surita vojo.
Attendes, ditsas patro troglodito, me persequos lu, ne sutias do mea infanti, me captos lu, lore il flugas doplu, cande il apingas la curvo di la vojo, yen la leono qua marchas ibe. Mala troglodito ne timas, il sidesca sur la dorso di la leono e comenzas reprochar ad lu. Qua juron tu havas por venar a mea domo? Il dicas, e terrorigar mia infanti? La leono tote ne atensas toe duras marchar. To igas la micra bruisemo insultar lu ancore plu furiose. Tu havas nula juro esar ibe, me dicas a tu. Ese tu rivenos? Il dicas, nullore tu vidos. Me ne vere volas facar to, il dicas, e fine il levas unec sua gambi. Ma me ruptus tua dorso per mea gambo en un momento. Posto il retroflugas a sua nesto. Ien mea infanti, il dicas, me donis bona leziono a ta. Il ne rivenos. The Lord's Prayer. Patronia, qua esas en la cielo, vua nomo santigeses, vua regno advenes, vua volo faceses, quale en la cielo, tale sur la terro. Dones anicade lomnadia pano, ed ani pardones nia offensi, quale anche ni pardonas a nia offensanti, en eductes ni aden latento, ma liberiges ni de la majo. Amen.